Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai no joto no skangther wo khaphang khakchangmo yaphaih ou, akhe tini yo joto India ni khupor khnalai naima ba panda wo nrao joto no palsaing ou. Tini nougkha sa 26ma May tal bosi 2025ma wo Niti Aayog ni CEO BVR Subrahmanyam hingnai bung kau sakhlai ha. India ni Prime Minister Shri Narendra Modi bung haba kaham khe lamo bai khe ye, purthima manang wo number kebrima economics chu thing yo India pho haba kaha bodei khe ong ha hing ye tini yo bung sakhlai ou. Khe, skang agami yo le India le betha economic down ong ye thanngmo se, are hing pho chini Prime Minister bung sakthaih ye haba lamo bai khe ye, purthima manang wo number kebrima wo chung pho no haba kasa ha. Are ong mi, bodei khe haba kamo bai khe ye Japan no pho no kakhrai ye khuinang ye thanng ha. Akhe tre, nougkha bosi broi, bosi ba ni bsing yo uchih ha German no pho slah ye, German no pho kale naima ba panda wo, haba la ye tong ou hing ye tini yo, Niti Aayog ni CEO AVR Subrahmanyam hingnai bung bodei khe ye kau sakhlai ha. India wo uchih ha Covid-19 baihkhouh saphi ha. Chung joto jan jan, social media rao wo chung nai ha sing khe nuh ou. Abo dei yo no tini, nougkha sal 6ma May tal bosi 2025ma wo sing khe India wo taoh wo khrouh 109 Covid-19 mai yag ye tong ou. Akhe tini ni bsing yo khe ba le khrouh 702 krouhnoi uchih ha mai yagphi ha. Akhe boro ni bsing yo khrouh 450 khe ba le tak khe taoh wo Kerala wo se tong ou hing ye, bodei khe ye tini yo report le maisao ou. Are ba panda wo India government khe taoh wo bodei khe joto rao no sakhlai ye tong ha, Covid-19 skang phuh dei khe uchih ha ongphai ya hing pho sapai mai ya. Are ba panda wo joto India ni brouh no brao kau kchaimo sing khe, hingmo thanngmo tongmo chámo tikna khe joto tonglai di. Nrao tongmo hingmo nching pho joto chung skang phuh wo pho silaipai ha, slehlai mai ou hing ye are ba panda wo, bo Covid-19 sal proti brouh, gbauruh gbauruh khe mai yag ye tongmo ni tate wo joto tongmo chámo tikna khe tonglai di hing ye tini yo, nougkha sa 26ma May tal bosi 2025ma wo sing khe, India ni brouh rao no India government rao bodei khe ye report ri ye sakhlai ha hing ye nrao joto no sa ye khnari phi mi sei. India ni Prime Minister Shri Narendra Modi bung bini para Gujarat wo para khongnoi ka ou, abo para khongnoi Gujarat ni bsing yo abo para khongnoi yo bung visit ni hing ye thanng ye tong ou. Abo para le buktui bai buktui hing sing khe Dahod Bach bai Gandhinagar wo se bung visit ou hing ye sa ou. Aboro wo bung visit khemo ni main ortho le tma hing sing khe, development project inauguration khe hing sei Gujarat wo le. Khe bo development project inauguration ni baoh panda wo bung rangkho poicha le bsa jora wo bung sphai, bsa jora wo rinai hing ye bung yachaoh hing sing khe 77,000 crore bung asuh hu rangkho poicha Gujarat ni project, development project baoh panda wo bodei khe rangkho poicha sphai nai hing ye, bung sa ou, bung sakhouh ou. Abo dei yo no taoh wo, chung joto pho si ye nai ha, chung nai ye nai ha sing khe Gujarat skang agami ni slái le taoh bo buskang wo se haba karuh karuh khe kaban tong hing ye ma choung ou. Ma mi sing khe 77,000 crore areing areing poicha ya. Bo suh hu poicha bai khe khuikhlai ye project khe ha sing khe, Gujarat tre se kara nai, tre se chu nai, India pho bodei khe ye, haba kasa ye tong ha hing ye nrao joto no sa ye khnari phi mi sei. North East India, North East no khe chung joto simo sing khe Seven Sister hing ye pho no chung si ou. Akhe bo Seven Sister ni bsing yo North East wo pho haba kama naima ba panda wo bo North East ni krung kmai rao taoh wo bodei khe chounglai ye tong ou. North East ni bsing yo, tma jama so khe khe haba kanai hing ye brao chounglai ou. Aboro ni bsing yo brao sakhouhlaimo sing khe, Epic Center Development chung bo North East ni bsing yo se jodi khulao mai ha sing khe, chini North East pho tre chunai haba kanai hing ye brao salai ou. Bo Epic Center Development khulao naima ba panda wo sing khe, rangkhau poicha joto suh nangmo sing khe 4 lakh crore nangnai hing ye brao salai ou. Bo 4 lakh crore no taoh wo soi ye India government bai khe salai ye tong ou. Jodi se bo mai ha sing khe, North East pho tre tongthao cháthao tini haba karuh karuh khe kamai nai hing ye ma choung ou. Taoh wo betha khe ye, watoi nouhbar phaimo ni tate wo Mumbai yo pho betha khe watoi klui ye tini, lama rao wo toi pouh khe ong ye tongmai ya nai chámai ya nai khaukchima khe ong ye tong ou. Are ong mi lai thanngnai nougkha, bosi 75 years ni yakgu wo bodei khe watoi ktor watoi klumo le tini ta iskal se ong ban tong hing ye brao chounglai ye tong ou. Are ong mi taoh wo, uchih ha Mumbai ni ching yo, Indian Meteorological Department rao khe sa ye tong ou, Mumbai yo tre se watoi klura nai, tre se watoi togra nai. Are ong ba panda wo je jon Mumbai ni city ni bsing yo je tongnai rao le alert khe tong naima ba panda wo India Meteorological Department rao bodei khe kau sakhlai ye tong ou. Are ong mi Mumbai wo ta khe taoh wo khe betha khe danger ong ye tong ou, toi tormo bai, watoi klumo bai khe ye ong ye, tini yo watoi mthai ktokto khe wa ye, tini aro ni brouh rao betha khe khaukchoi ye bazar nogor chámai ya khe, gari gura chálaomai ya khe, taoh wo school rao bondo, office rao bondo, joto suha government work rao pho no bondo khe ye taoh wo nailai ye ma tong ou hing ye, Indian Meteorological Department khe sa ye tong ou. Are ong mi, Mumbai ni brouh taoh wo, ta khe taoh wo le betha khe danger khe ye, tikna khe ongpai ma tong ou hing ye. Tini, May nougkha sa 26ma, bosi 2025ma wo ni khupor le, bodei ha sing khe. Tre nrao continue nai ye tong di, bo aini channel no subscribe khe lai di. Ang tre news, taklai Bru ni mungha khe sa ya mani, bodei khe ye, India ni news rao no ang kari ni hing ye choung ye tong ou, ang saohthaih ye tong ou, are ong ba panda wo nrao joto naisao ye tong di, nijer ni kau bai mchimo bai khe ang nrao joto no sa ye khnari ma panda wo saohthaih tong ou hing ye nrao joto no siri phim se khakchang ha.